Hai guys, balik lagi. Hari ini sama seperti di video sebelumnya. Hari ini kita mau belajar bahasa Korea lewat lagu lagi kayak kemarin lagi. Kemarin kan kita belajar lewat lagu Sonny Kashina. Nah, ini kita mau belajar dari lagu baru nih, baru akhir-akhir ini keluar sebenarnya. Jadi lagunya itu lagunya G-Friend, namanya Summer Rain, Yorembi. Oke, jadi teman-teman stay tune di video kali ini dan kita akan belajar satu kata yang teman-teman sering banget denger ini di lagu ini khususnya, dan di film-film Korea biasa sering juga sih diomongin sih. Nah, hari ini kita mau belajar soal chorom. Chorom itu seperti. Jadi bahasa Korea itu nanti ada lagi macam-macam sepertinya. Nanti ada real kata. Cuma itu biasanya seperti untuk kata kerja dan kata sifat. Tapi kalau misalkan seperti kata benda, itu biasanya kita pakai yang lebih gampang, itu pakai chorom. Chorom itu gampang banget dipakainya. Jadi cuma kata benda terus ditambah chorom. Jadi seperti ini, seperti itu, oke? Nah, di lagu Yorembi ini, teman-teman bisa dengar dulu lagunya. Nah, di lagu ini banyak banget kata-kata chorom itu dipakai. Jadi seperti dia pakai tuh Yorembi chorom. Kemudian ada lagi Youbi chorom. Oke. Nah, di Korea itu misalkan musim musim panas itu summer, itu biasanya lagu-lagunya itu kalau kita dengar tuh lebih yang kayak wah ceria, karena lebih having fun, lebih ya seneng-seneng lah di pantai gitu-gitu karena musim panas. Nah, itu bedanya antara kita di Indonesia dan di Korea atau dengan negara lain yang 4 musim. Jadinya kalau misalkan semakin panas itu biasanya lebih bahagia, semakin menuju musim-musim dingin biasanya cuacanya makin dingin, perasaan hatinya tuh makin ya biasa bawaannya lebih sedih, lebih galau gitu-gitu. Kayak Yorembi chorom. Jadi dia maksudnya seperti hujan di musim panas gitu. Salah satu soju terkenal itu namanya choom chorom. Choom chorom. Jadi seperti pertama kali. Choom itu pertama kali, choom chorom. Artinya apa sih maksudnya? Jadinya ya maksudnya dari namanya itu ya seperti pertama kali minum soju, itu nikmatnya tuh kayak gitu, choom chorom. Oke, choom chorom, maksudnya ada Yorembi chorom. Tadi ada Youbi chorom, Mujige chorom, Bitmul chorom, Na chorom. Nah, setelah chorom itu baru kita tambahin kalimat belakangnya. Misalkan, 내 친구처럼 머리가 좋아. Seperti teman saya, anaknya pintar gitu. Teman saya itu pintar misalnya gitu. 내 친구처럼 머리가 좋아. 내 친구처럼 톡톡해. Atau 내 친구처럼 날씬해. Seperti teman saya kurus misalnya gitu. Jadi di na coromnya dulu baru bla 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 blanya gitu. 처음처럼 즐거웠다. Seperti pertama kali kalau saya senang gitu. 처음처럼 즐거웠다. Nah, hari ini dari lagu G-Friend itu salah satu yang benar-benar kita bisa pelajari itu dari kata-kata chorom itu, karena sebenarnya banyak sih yang kita bisa pelajarin dari lagu G-Friend Yorembi ini. Cuman untuk teman-teman mungkin belum saatnya dulu karena ntar pusing, karena banyak grammar-grammar yang perlu dipelajarin dulu sebelum masuk sebelah sana. Oke? Nah, kalau misalnya teman-teman merasa video ini bermanfaat buat teman-teman kasih jempol dan teman-teman subscribe video kita. Nah, hari ini kita sampai di sini dulu, kita ketemu lagi di video selanjutnya.